Jangan meniru adegan ini. Goyang, Kak, goyang supaya dong tau cap, yang dong kira aer. Ini juga, Bu. Mupolo punya ini, Mupolo punya. Wah, api, eh. Buka sadiki supaya dong tau ada da minum. Mupolo punya ini. Mupolo ini, Mupolo bukan daun lemon. Wow, relax.